Gudden Owend. Am 20 vir haut um Donneschde, wou sech ganz vill ëm de Kino wäert dréinen, kënnt Iech gläich freeën op e super James Bond Quiz, dee mer hei wäerte maache mat de Leit am Studio. Dat ass den Tim Hensgen an de Serge Pauly. Salut. Salut. Dir hutt scho e bësse gesicht no de Froen an no den Äntwerten, he? Jo, mir si e bësse méi fréi gewuer ginn, dass dee Quiz giff kommen. Du hues eis awer leider net gesot, wat kënnt. Dofir hu mer den Internet drop a rof gesicht oder hie wollt knäipe bei mir. Ja. Ganz Wikipedia hu mer duerchgekuckt. Hei, hei ass en, de Quiz, hei hunn ech en. De maache mer herno e bësse méi spéit am Laf vun der Sendung. Mir sinn awer net just zu 3, mir brauchen natierlech Géigner fir den Tim a fir de Serge. An dat sinn de Jérôme Lulling an d'Sandra Britz. Gudden Owend. Gudden Owend. Mam Jérôme léiere mer Lëtzebuergesch schwätzen a mam Sandra schwätze mer iwwert d'Semaine européenne de la jeunesse. Mir fänken awer un mam Lëtzebuergesch schwätzen, jo mam Jérôme Lulling a mam Astrid Lulling zesumme Lëtzebuergesch schwätzen. Do hate mer schonn driwwer geschwat an ech weess net, ob Der se kennt, déi flott Coursen am Internet. Wann Der se nach net kennt, dann kritt Der hei e kuerzen Abléck. Wéi heescht ee vun dem Fausti senge Lidder? Zwou Bulle Mokka, zwou Bulle Schokola oder zwou Bulle Kacka? Zwou Bulle Mokka, hoffen ech wéinegstens fir hien. Et ass witzeg, et ass och léierräich, mee trotzdem, Jérôme, lo laacht Der. Wéi vill Reaktioune koumen op esou awer dach e bëssen anescht Lëtzebuergeschcoursen? Ben, ech gi relativ dacks drop ugeschwat vu menge Schüler an der Klass. Déi froe mech dann, Ah, c'est vous, Astrid et Jérôme? Da sot ech, Jo, dat sinn ech. Awer bon, ech ka jo elo net ëmmer nëmme streng wëssenschaftlech sinn, et soll jo och e bësselchen Entertainment sinn. Do reegt also och kee sech op, datt da sou Wierder mol falen. Dat elo just ee Beispill, mir hunn se elo net all gewisen. Ok. Dat maachen d'Leit awer alles dann nach mat, well et witzeg ass. Bah, et ass eis Sprooch, hä? Kanns jo och net nëmmen vun de Blummen a vun de Beie schwätzen, hä? Uiuiui, wat ass dat elo fir en Thema? Ass Kacka dann e lëtzebuergescht Wuert? Jo, ass dat esou? Bah, ech hoffen mol, hä? Wat ass dat? Meng Mamm huet mir e falscht Wuert bäigeléiert fir dat. Wat huet deng Mamm dir da bäigeléiert? Ma Kacka ze maachen. Okay. Ech kann et awer well. Jo, gutt. Luxdico.lu, dat war e mega Succès, ass och nach e mega Succès an 82 Länner, souguer am Iran an Madagaskar, wou Leit dat uklicken. Jo, dat gesinn ech tatsächlech um Internetsite luxdico.lu an mat Google Analytics gesäit ee genee vu wou d'Leit uklicken, wat fir e Land, iwwer wat fir e Link se op dee Site fonnt hunn. Mä de Gros klickt awer hei zu Lëtzebuerg un an dann an de franséischsproochege Regioune ronderëm Lëtzebuerg, also Belsch oder Frankräich. Mir hu lo hei de Luxdico, am Fong déi éischt Versioun, déi dann 2003 erauskoum, déi awer elo rafistoléiert ginn ass. Ech kann och direkt déi aner hannendrun, dat ass esou wéi beim David Copperfield. Zack, voilà. Ja, ja, ja. Dat ass elo d'Ännerung, dass Däitsch bäikomm ass. Richteg, also den éischte Luxdico war Lëtzebuerg-Franséisch, Franséisch-Lëtzebuergesch, bidirektionell, déi zwee Weeër. Dat ass och menger Meenung no wat de Succès vum Buch ausgemaach huet, well virdru gouf et just ee Buch mat an deenen zwee Weeër op mat 6.000 Wierder. A well deen huet sech iwwer 9.800 Mol verkaf elo, dat war de Stand Juni 2008, do huet den Editeur, Editions Schortgen, dunn zu mär gesot, hei lauschter mol, mir hätte gären eng aner Sprooch, wéi gesäit et aus? An bon, ech hu selwer elo ni méi un deem Projet do vill matgeschafft, well ech keng Zäit méi hat, mee ech hunn d'Myriam Welsch-Billig an den Här Schanen, déi hunn de Gros elo gemaach, fir nach eng Kéier déi Aarbecht op sech ze huelen, fir dann d'Lëtzebuergesch-Däitsch an deen anere Wee och Däitsch-Lëtzebuergesch. Et sinn déi Kéier och méi Wierder, am Ganzen 52.800 Iwwersetzungen. Si hunn och elo d'Plurielsendungen dobäi gesat, et sinn Informatiounen dobäi komm iwwert d'Verbe, si se trennbar, net trennbar. Déi ganz Lëscht gouf nach eng Kéier iwwerschafft, Feelere goufen erausgeholl, nei Wierder sinn dobäi komm. Also et ass eng ganz, ganz gutt Aarbecht, jo. Et ass elo ganz schwéier, fir mer dat opschaffe kënnen. Vläicht kënnen de Serge an den Tim mer hëllefen. Deng Mamm huet der geléiert, wéi s de solls Kacka maachen. Nee? Hues de scho gekuckt, steet net dran. An deem alen, ne? Deem neien? An deem neien, jo, steet vläicht dran. Mee fir dass den Tim elo do ass, do hunn zwee Leit missen eppes zesumme maachen, wou mer, wou et vill Wierder gi fir dat ze beschreiwen, fir dass en Tim kann entstoen, dat ass déi Saach mat de Beien, hein? Oder mat de Gromperen, jo. Oder mat de Gromperen. Nee, dat Verb, ech, ech soe just écken, dat ass e Buschtaf, deen ech virdru ewechgelooss hunn. Dat war mer net elo wëlle soen. Mee kann een dann och esou Wierder dann drabréngen, déi awer da e bësse frech och sinn? Deen éischte Luxdico, do haten se eis de Virworf gemaach, dat wier esou en, dat wier ze fein, dat wier esou en Dictionnaire fir d'Massdénger. Also do wier en awer, eis Sprooch hätt awer méi Wierder wéi just eben dat, wat politesch korrekt ass. Mee da gëss de a menge Coursen, froen se mech och, hei, do huet e Lëtzebuerger dat an dat zu mir gesot, wat heescht dat? Da muss ech mir awer bal soen, wat dat heescht. Dass se kann äntweren. Voilà, datt en net mengt, ah ok, merci gläichfalls oder sou. Ja. Hei ass och nach een, do ass dann fir dass ee kann och mat Toun dann Lëtzebuergesch léieren. Jo, ech ginn Lëtzebuergeschcours fir d'Gemeng Lëtzebuerg a mir hunn déi do Broschür erausbruecht. Dat ass wierklech fir Débutants an déi kritt een och net am Commerce, déi do, déi ass just fir déi wou bei eis am Cours matmaachen an do ass eng Audio-CD dobäi am MP3-Format an am klassesche Format. Sidd do net dran. Also dat muss dann nach eng Kéier iwwerschafft ginn. Muss nach eng Kéier iwwerschafft ginn, jo. Dat ass och do dat Wuert, iwwert dat mer elo geschwat hunn. Nee. Dat ass dran, ja. Dat steet direkt hanner no Fechten. No Fechten, jo. Hanner? No Fechten. Ah, no Fechten. Okay. Dann hu mer, dat ass elo fir déi ganz Kleng. Jo, dat ass fir d'Butzen. Verstopp a Schwätz, Lëtzebuergesch, Band 1 a Band 2. A wat do esou genial drun ass, dat ass interaktiv. Do kënnt der dann, voilà, Wierder verstoppen, mat engem waasseropléisleche Bic dropschreiwen an dann kënnt der d'Léisung selwer nokucken. Mat Batterie an ouni Batterie. Wat och nach ass, dat ass, mir hu scho vum Luxdico.lu geschwat, da gëtt awer och nach den Bonjour.lu. Do geet et och elo ëm d'Orthografie, also och interaktiv Lëtzebuergesch léieren am Internet a sou gesäit dat aus. Moien! Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer d'Orthografie an d'Alphabet. Oh mei, déi lëtzebuergesch Schreifweis, dat ass schwéier, och fir mech. Dat iwwerloossen ech där, Jérôme. E Schëff, fillen, Gee, e Grill, baggeren, Har, en Hoer, heemelen, I, Eng Insel. Do muss ech elo froen, firwat ass dat an deem sou ganz gemächlechen Toun? Ass dat och, well d'Leit musse matkommen? Ech kréien ëmmer erëm nees drop ugeschwat. Wat soll ech maachen, dat ass meng Stëmm. Ech schwätze lues, well meng Schüler soen, Jérôme, schwätz méi lues, wann s de ze séier schwätz, mir verstinn dech net. An ech sinn och elo kee Filmschauspiller. Ech hätt déi Clippen och léiwer elo mam Brad Pitt a mam Angelina, wéi heescht se, Jolie, Jolie do gemaach, jo, mee mäi Budget ass dofir net duergaangen, dofir hunn ech dann ebe mam Astrid se gemaach. Mee et ass och net just fir Lëtzebuerger, pardon, net, net just fir Auslänner, et ass och fir Lëtzebuerger, grad wann ee vun der Orthografie da schwätzt. Jo, also et geet dem Niveau no. Am Ufank war elo natierlech Débutant, mee ech sinn elo beim Grad intermédiaire, also ass scho e bësse méi usprochsvoll an ech hunn elo tatsächlech de Clip 23. Do maachen ech, erklären ech e bësselche wéi eis offiziell Schreifweis funktionéiert, déi jo zwar nach ëmmer immens komplex ass, awer bal net an eise Schoulen enseignéiert gëtt, also d'Verdueblung vun de Vokaler, d'Verhäerdung vun de Konsonanten, d'Diphthongen, dat gesäit een dann an deem éischte Clip. Mä do ginn ech da warscheinlech och erëm kritiséiert, datt ech dann net ze vill an den Detail gaange wier. Dat ass da vläit fir eng aner Kéier. Also wann der wëllt Lëtzebuergesch léieren, wann der Auslänner sidd oder eben och Lëtzebuergesch schreiwen als Lëtzebuerger oder als Auslänner, Um Internet fannt der weider Informatiounen op bonjour.lu an natierlech och op luxdico.lu. Mee lo si mer gespaant op de Quiz, den James Bond Quiz. Mir hunn zwou Ekippe forméiert, dat ass eemol op menger Lénker den Tim an de Serge an dann de Jérôme an d'Sandra. Déi spille géinteneen. Ech hunn 3 Froe preparéiert. Si mussen alleguerte soen, wat d'Äntwert ass. Et geet net drëm, datt een dee Séiersten ass, sondern et kuckt mer no, ween déi meeschte richteg hat. Déi éischt Fro huet mat enger Damm ze dinn. Mir gesinn se och hei. Dat ass d'Ursula Andress, d'Bond-Girl Nummer eent am Dokter No. Säi Bikini iwwregens, deen ass 2001 fir iwwer 41.000 Dollar versteet ginn. Datt s du dat wosst, wosst ech, Tim, dofir froen ech dat jo elo net. Mee wat ass am Film mam Ursula Andress geschitt, wat ganz vill Leit net wëssen? A. Ass säin Text nosynchroniséiert ginn? Ass et bei Kusszeene gedubbelt ginn? Oder hat et eng Perréck un? Ass bei wat weess wéi se ech géif B soen ech géif B soen. Dir kënnt iech nach beroden, wie ass derriwwer? Keng Ahnung, keng Ahnung. Da wat hiert wéi Perréck? Jo, Perréck. Hei ass Perréck. Da komm nee ech soe komm so B. Dat haten se net fonnt. So B, ok, also déi eng soen, ah dir sidd allen zwee falsch, ah si falsch. Dat ass effektiv, säin Text ass nosynchroniséiert ginn, well de Realisateur, den Terence Young, huet fonnt, datt D'Ursula Andress eng Stëmm hat wéi den Donald Duck. Dat stung iwwregens haut och an der Revue, déi s du virdrun nach, Serge, dominant sou an der Hand has. Voilà. Has de dat mat Fotoe gewisen? Du häss sollten Text liesen amplaz just Biller ze kucken. Ok, déi zweete Fro, et steet ëmmer nach 0, 0. Wéi eng Schrëftsteller hunn den James Bond geprägt? War dat A, den Honoré de Balzac, B, d'Astrid Lindgren oder de Jemp Schuster? Ech mengen. Nom Ausschlussverfahren oder wéi? Also ech soen, soe mir, mir soen A. A? A? Et war effektiv och A, weess ee firwat? Well et ass jo net den Ian Fleming, well deen huet geschriwwen, d'Bicher. Jo, mee déi aner hunn déi haten mat der Zäit klappt dat, hunn déi do scho gelieft. Obwuel de Jemp Schuster hätt kënnen, hätt kënne sinn, hätt kënne sinn. Mä et ass esou, ech wosst dat och net, ech hunn dat de Moie eréischt gelies, am Roman Maestro Guarneiro, do ass déi Haaptfigur, also vum Honoré de Balzac, d'Haaptfigur seet, My name is Fox, Sir Vincent Fox, an dorunner hätt den Ian Fleming sech eben inspiréiert. Ok, dat heescht, et steet elo hei een Deen, dat heescht, ech hu elo vläicht eng Schätzfro. Do muss ech soen, do ass vläicht de Serge Pauly e bëssen am Virdeel, well en sech mat Autoen auskennt. Ech wollt elo, datt mer giffe vu lénks no riets Autoen opzielen, James Bond Autoen. Mir fänken, ech giff soen, mir fänken hei un. Dir sot en Auto an da mussen si ee soen an da musst Dir erëm ee soen an da mussen si erëm ee soen. Aston Martin. Aston Martin, en Auto, jo. BMW. Stopp! Jo, BMW. Aston Martin. Jo, et waren zwee verschidden Aston Martinen, dofir gëllt dat. Lotus. Lotus Elise. Lotus, jo, dat war deen, dee getaucht ass, jo. Esprit. War vläicht e Renault Alpine dobäi, ech weess. E Renault war dobäi, jo.